Ech begréissen Iech hei häerzlech zu engem, jo, klenge Let's Show, kann ee souzesoen behaapten. Nämlech Pokémon TCG Pocket ass erauskomm. Mir drécke mol op Start. Dat ass elo déi éischt Kéier, wou ech dat Spill hei iwwerhaapt starten. Mir sinn a Lëtzebuerg. Ok, den Mount, wësse mer dat nach? Ech mengen et ass souguer November, si mer net méi sécher. Den Alter ass näischt Schéines. Muss mer dat emol nach hei aginn. Ah, et kann och net méi herno geännert ginn. Also sou First Reaction, dat Gebuertsdatum ass egal, jo, ech stëmmen alles zou, zack, zack. Kann een hei ok klicken. Ah, ech muss awer eng Kéier sécher duerchscrollen. Also et ass e Spill, wat am Fong fir mech gutt ass. Well dir kennt mech, ech hunn heiansdo de Problem, ech maachen ze vill Päck op. An hei hu se mer elo eppes ginn, wou ech mat iech hei live eng Kéier First Reaction eebe maachen, fir dann eventuell mer, ok, ech mengen elo geet et, voilà. Also elo am Ufank, ok, jo, wëll ech zulassen. Muss natierlech. Ech stëmme mol alles hei zou. Mir maachen eng nei Speicherkarte op. An später maache mer dat. Also ech wëll elo eng Kéier mat iech hei e bëssen alles opmaachen, eng Kéier d'App ukucken an eben e bëssen och bei rtl esou undeiten, dat mer wahrscheinlech kënnen an Zukunft e bëssen Download iwwer Downloads. Dat ass eppes, wou ech mat den Apps hautzedaags net waarm ginn. Da kritt der elo e klenge Cut schonn am Video, well ech weisen net, wéi mäi, wéi lues mäin Internet ass. Jo, bis gläich dann erëm da. Sou, an do wiere mer erëm. Mir si lo bäi 100 Prozent endlech ukomm. Also et huet wierklech 3, 4 Minutte gedauert an ech soen iech éierlech, dat maache mer net an de Video dran, dat ass einfach, jo, Daten vun herunterladen. Merci fir mer dat nach eng Kéier ze soen. Dat huet d'Spill-App. Sou, an elo, wow, also eng Pokémon-Kaart. Mir gesi bëssen designsméisseg, et ass net sou wéi mer se aktuell och hunn. An wat eben och an deem Spill hei sou cool soll sinn, dat mer sou déi 3D-Effekter bësse mat erakréien an awer och cool Artworks, déi bësse sou eng Geschicht och erëm duerstellen. Och bëssen Gen 1 elo vill ugehaucht, Charmander, Shiggy, déi do Kaarte kenne mer scho mensch deelweis awer bëssen nach aus dem richtegen TCG. Brock kennen ech och elo vun Evolution zum Beispill. Also verschidde Saache kenne mer zréck, anerer si komplett nei an och hei den Hylonin-Effekt, ganz, ganz richteg schéin. Voilà, d'Zil ass et e bësse ze collecten, mee et kann och scheinbar matenee spillen. Dat war dann den Trailer an da maache mer e bëssen hei Tutorial hunn ech un. Kanns de Mobilgerät, voilà, Spillernumm, wéi kann dat nëmme sinn? Jo, Relaxo passt jo bäi mech. Ech soll net mäi richtegen Numm asetzen, hm, dat gëtt awer komplizéiert. En ass am Numm dran, an ech sinn dann den TL Ben DK. Mol kucken, nee net DL, net décke Luuss, décke Loser hei, oder wéi seet en ëmmer sou schéin, décke Kuss war et nach ëmmer fréier am Geck, dem dem Nick säi Brudder mengen ech. Sou, geet dat do da lo iwwerhaapt, oder däerf ech keen Espace hunn? A wat hu mer da vun Designs? Ja, ech menge Relaxo passt dann awer am beschte bei mech. Wahrscheinlech kanns du nach an Zukunft äh, dann nach änneren. Mee ja, dat ass dann mäin Numm. Ja, ech änneren deen net, keng Angscht. An da maache mer elo virun. Ech kann e Booster Pack öffnen. Voilà, da kucke mer mol, ob mer déi éischt Kéier zesummen zéie wäerten. Ähm, naja, ech kann Glurak, deet mer leed, Lars, ech huelen awer de Pikachu hei. Dee wiele mer aus. A kann ech den och elo hei mat der Hand den opmaachen oder geet e vu selwen op? Dat géif mech elo wierklech interesséieren. Voilà, ech kann e selwer opmaachen, dat ass jo e richteg coolt Feeling. Da muss dat och mol hikréien. Also jorelaang Päck opgemaach. Ah, dat do war kromm. Ok, mee hey, mir hunn de Schiggy. D'Rarity ass awer e bëssen interessant am Sënn vun, ass dat do scho méi, dat do schéngt common ze sinn, hoffen ech jo mol. A wéi vill Päck, a wéi vill Kaarten an engem Päck stoung dann vir drop? Ok, dat ass scho méi rare, jo, Galoppa ass eng Entwécklung. An hei ass da schonn nach Kanye X. Ech kann iech net soen, also dann hu mer eben eemol fir common, zwee ass da fir rare an dräi ass wahrscheinlech da scho fir eng EX-Kaart an 4, pardon, an 3 wäert vläicht eng normal rare sinn. Dat war et da sécherlech schonn, ne? Dat heescht, mir hunn an eiser Kollektioun schonn déi 4 Kaarten. Mir mierken, dass Gen 1, ech huelen awer un, dat nach e puer Updates wäerte rauskommen. Hallo mun ech alle eng Kéier dra ah, eenzel net. Mee do, do ginn insgesamt 260 Kaarten elo scho fir de Release, fannen ech zimmlech hefteg awer schonn. An jo, et muss ee elo, elo kann ee se eng Kéier ukucken. Dat heescht, ech klicken hei eng Kéier un, kann ech eng Kéier sécher driwwer liesen an duerchliesen, jo. An hei ass eben do dee coolen 3D-Effekt. Ech weess elo alt net, wéi et um, um, op der Opnam herno gesäit, ugesäit an jo, ech wëll virun maachen. Da kanns du e bësse sou spillen, also fir kleng Kanner, fir iwwerhaapt eng kleng éischte Kéier, dann äh, ech an engem den nächste Pak. Missioune ginn et dann och, okay, wat muss ech alles fir Missioune maachen? Also vum Layout gesäit zimmlech simpel aus. Gi mer ofgeschloss. Ja, ech wëll se och aléisen, hallo? Okay, d'Spill ass awer e bësse lues, mengen ech. Okay, also eng Minutt waarden. Okay, hart, hart has de gemengt. Nee, nee, ich muss elo 12 Stonnen waarden. Also de Part dauert keng 12 Stonnen. Respektiv elo kënnen mer hei erëm een opmaachen. Da gi mer awer elo fir de Mewtwo. Okay, dat ass am Ufank sech, dat mer zwee Päck kënnen opmaachen, fir e bëssen déi Feelings ze kréien. Ja, mir huelen dann. Du mierks dann awer och erëm, d'Iwwersetzung huet net richteg geklappt. You can open a booster pack an da steet hei erëm alles ënnen op Däitsch. Mir huelen deen doten. An da kucke mer eis dat un. Also vum Feeling hier, ech probéiere elo eng zweet Kéier de Pak opzemaachen. Kann ech mir elo hei nach een auswielen? Ech maache mol eng Kéier esou op, geet dat do dann och? Voilà, déi aner Säit sicht hätt méi staark. Sou, an da lass, hei geet et. Oh, de Gengar fir Halloween haut. Net schlecht, do si mer dann och mat gëllene Stären, wou mer och schaffen. Fannen ech ganz, ganz interessant. Also esou wéi se dann kréien direkt d'Rarity dann ze spieren. Rettan, deen do misste mer nach kenne vun, war et Hidden Fates? Ech mengen et war Hidden Fates den Artwork. Pinsir, Hornliuch an hun eng Kéier Ponita, nee, ech hu mer scho Ponita a Galoppa mateneen hei zesumme gehat. An äh, voilà, dat wären dann déi zwee Päck wahrscheinlech gewiescht. Mee Gengar ass scho ganz, ganz richteg schéin. Mir maachen deen och elo an de Pokédex. Mir hunn insgesamt 10 Kaarten. Da kucke mer nach e bëssen aner Menüer opzemaachen. Mir maachen déi all an de Pokédex. Also, jo, dat ass e bësse wat ech an der Realitéit hunn, dat ech e Binder hu mat, mat den, ähm, Pokédex Entries, just dat ech wierklech all Generatioun och do duerchknuppen an voilà. Dofir kucke mer da lo, kann ech nach een opmaachen? Nee, ok, do ass d'Spill e bëssen ze lues. Also dir mierkt, ech si bësse süchteg, ech wollt erëm e Pak direkt hei oprappen a mir si Level Up, ok. Wunderbar, fortfahren. Dir mierkt awer am Ufank, et kritt een och EP an alles, et ass e System hannendrun. D'Spill huet Potenzial, wat ass da lo Wunderwahl, wann ech gleeft? Ja, ech hunn nach keng Kollegen. Dat heescht och elo ass hei de Moment, wann Dir d'Spill eben ähm, ech muss bësse liesen. Ja, liest, aber dat ass just skippen. Dat heescht, hei kann ech elo hei, wo ech huele mol einfach de Schicke, kréien ech deen elo och. Kann deen och vu mir kréien. Ah, has de gemengt. Oh, okay, dann awer richtig gro. Dann ech hat awer lo e bësse random Faktor ëmmer virgestallt, mee dat ass dann och de coole Shiggy Artwork, dee mer da do kruten. Et si vill Gimmicks dran. Ech mengen, du kanns och matenee spillen. Dat géif ech awer hei de Punkt da maachen, well ech de Video ënner 10 Minutte wollt hale fir e bëssen den Opruff an d'Häll ze maachen. Eng Kéier dat Ganzt, meng, meng First Reaction, déi ech hei mat opgeholl, se ass e bëssen konfus am Sënn vun, et war och alles random nice opgeholl. Deelweis weess ech net wat d'Spill mer bitt oder net. Ech hunn net vill ja, déi do, also ech hat Chance beim mat der Wunderwahl, soen ech mol esou. Mee jo, dat dréint an dréint a mir kommen hei net. Ah, lo ass d'Tutorial ofgeschloss. Ja, okay, merci. Ah, mir kënnen erëm Päck opmaachen, ass jo ganz. Ja, merci, vill Spaass. Also wann ech Päck opmaachen, ech hu Spaass, ech mengen, dir kennt mech. Sou, da kënnen mer erëm zwee Päck opmaachen, dann Viertel 8 maache mer dann eng Kéier Charizard op. An dann giff ech soen, si mer awer gläich duerch, denken ech. Hu mer elo haut meng 4 éischt Päck opgeméit an jo. Mäin Opruff hei, deen ech am Fong mat dem Video maachen, mir hunn op eisem Discord-Channel, kënnen d'Leit och am Pokémon Chat hir. Hire Code duerchginn. Mir wäerten och do vläit heiansdo e bësse lo testen a spillen. Kucke lo nach hei déi reschtlech Kaarten an. Mäin Opruff fir iech ass et eben, wann der Bock hutt mateneen ze zocken, den Domforcier, dat misst dann Kabuto mengen ech normalerweis och eng Kéier ginn. Furnifress, et ass awer och aner Generatioune sinn dobäi, dat erfreet mech awer. Hu mer mol eng kleng normal Rare Kaart, also. Ech di mer e bësse schwéier, soen ech ganz éierlech, mat der Rarity. Ech hätt et besser fonnt, se hätten d'Rarity einfach vun. Okay, dat ass e coole Gimmick, nach e bëssen Easter Eggs hei agebaut mat Pokémon-Geschichten. Ech hätt et besser fonnt, se hätten d'Rarity geholl vun de richtege Spiller. Mee dir mierkt, de Pokédex fëllt sech sou lues an, jo. All 12 Stonnen, 10 mol den Dag da plus minus, kann ee jo da, denken ech, dat do emmer kucken. Da maache mer nach e Pak op, wou et sou schéin ass. An voilà, ech wollt am Fong just 10 Minutte maachen, mee der kennt et, d'Sucht vum TCG ass eppes ganz, ganz Schlëmms. Ech huelen einfach déi Päck fir hei séier virun ze maachen, déi et och ginn. Riicht maache mer net méi héich. Bis elo, wat mech eben erfreet, keng, keng Duebelkaart. De Mauzi vun, vun den éischte Generatiounen, dat gefält mer den Artwork. Also verschiddener kenne mer zréck, verschiddener si se och vläicht erëm nei. Vun dohier denken ech awer elo, dat mer dann de Rescht zesummen um Discord matenee giffen erliewen, wëll de Video gëtt soss definitiv ze laang. Also mir hunn déi éischt 14 Kaarte mateneen opgemaach. Ech hunn iech e bësse schmackhaft dat Spill gemaach, dat der vläit och, wann der et net wollt eroflueden, wou ech iech hei den Opruff maachen, maacht et roueg, et ass gratis, wahrscheinlech. Ech kommen hei einfach. Ah, elo kënnt de Premium Pass, jo, dat maache mer elo mol de Moment net. Ne, dat maache mer elo mol X. Ech wëll hei elo raus. Se soe mer, den Tutorial wär fäerdeg. Da geet awer monter virun, jo. Also et ass awer nach tutorial-lästeg den Ufank. An ech ka mer och en Deck maachen. Hei ass dann och wahrscheinlech Community. Bal verfügbar, dat heescht d'Haus gëtt nach net fäerdeg. An dann ass hei nach de Punkt, wou ech de Video wäert, jo ech hu keng Kollegen, dat hunn och scho verschidde Leit gesot, ech weess, hei kënne mer da mat Plus dann nach de Code eran sharen. An däerf ech just 99 Kollegen, dat deet wéi iech, hei ass et. An ech géif soen, kuckt dee Relax un, kuckt mech vläit net un, mee kuckt dee léiwe Relax mat der Blimmchen un an dann äddert mech. Ech soen iech deckste Merci fir d'Nokucken. Spillempfehlung op jidde Fall, gitt mer dem Spill eng Chance an 't ass jo kleng Gimmick fir niewelaanscht. Allez, bis nächst Kéier an ciao ciao, ären TL Bendeka.